Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat wa ala alihi wa ashabihi sabiqina fil khairat, wa ba'd. Alhamdulillah, laoni mai simata patarakkai asukkurukeng temmaggangkata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia apateriwannami simata. Pada engka muasiki hadere ri lalenna onroang napabbarakkae, ri lalenna uleng mapaccinna Puang Allah Ta'ala, uleng Ramalang yang sudah memasuki hari atau subuh yang ke-18. Dene seddingi na yang ngoloini ritu tawa tellunna paccappurenna Ramalang. Meskipun untuk jadwal yang pernah tersusun, dan itu pengakuan saya untuk mengisi di Masjid Al Ansar ini adalah subuh yang ke-11. Ya. Namun bertepatan dengan jadwal lain yang satu paket dengan salat tarawih, ya, tarawih, ceramah tarawih di Lancirang. Jadi, situkaraka sibawa alena gurutta Ustaz Muhammad Khalid, ya, Al-Yamani. Alhamdulillah, takko iya mua jaji, engkana ritu penuhiwi jadwal yang sudah diamanahkan oleh panitia subuh ini. Dan alhamdulillah juga, begitu saya masuk di masjid ini, ternyata rasa-rasa itu masih ada. Pas uwemmaui parpunna masigita, teringat kurang lebih 7 tahun, 8 tahun yang lalu. Dan teringat juga beberapa jamaata yang sudah tinggal kenangan. Hanya doa yang bisa kita panjatkan untuk engka ritu iterima sininna amala madecenna, ya, dampengeng dosana, nasaba deni gaga tudang sibawa manekki. Makkutoparo simata tenre lupai ritu makkiring salawa enrengnge pappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna umma selleng malebbi, sidang jamaah subuh pada engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna iye subue, iya engkae ritu melo riala mancaji ada-ada assiparengngerangeng, iyanaritu Ramadan mengantarkan kita kepada kebahagiaan yang sebenarnya, kebahagiaan yang hakiki. Engka dua pakkasiwiang ri lalenna Ramalang iye, samanna Puang Allah Ta'ala iyaro nasabari dua pakkasiwiang, engka ala nalekki dua, engka parewa. Ya. Neka iyaro akkegunana iyaro parewa ero, siddimi. Tegai iyanaro, iyanaritu puasa Ramalangnge sibawa sempajang pennitta. Tamani tarawewe koro. Dalam dua hadis yang terpisah, makkeda Nabitta, "Man shama Ramadana imanan wahtisaba." Nigi-nigi mappuasa Ramalang nasaba teppe simata, nennia okkomi Puang Allah Ta'ala maddennuang. Ri lalenna haddese'na Nabitta laingnge makkeda, "Man qama Ramadan imanan wahtisaba." Nigi-nigi tettongengi uleng Ramalangnge. Ya, makkeda itu panritata, ya. Nassempajang penniang. Atau secara umum makkeda dia menghidupkan Ramadan. Engka ritu napatuo Ramalanna nasaba mega pakkasiwiang. Yang khas Ramadan itu adalah salat malam dengan tarawih. Witir namuri saliwenna Ramalang sunna toki mabbittiri. Tapi tarawih okko mirinna Ramalang. Sehingga wedding makkeda puasa sibawa Ramalang dua pakkasiwiang aga ero ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Iya. Engka ritu nassabari pakkasiwiang puasae nennia sempajang pennie tarawewe mancaji saba nalolorokki dosata Puang Allah Ta'ala mappura laloe. Apa hubungannya dengan kebahagiaan? Ternyata sininna tomatoa malebbiki silessureng engkae hadere. Iyaro yasengnge dosa wettunna itanai Nabitta, "Ma huwal ismu?" Agaji iyaseng dosa? Maka Nabitta, "Al ismu ma haka fi sadrik." Iyaro yasengnge dosa, iyanaro engkae simata maggaru-garu ri lalenna arota. Ya. Yang membuat kita risau, yang membuat kita susah, masara. Ya. Mateka, tassalaka. Oh, berarti narekko tassalaki naengkaki masara, pikiriki ro tassalatta nagi, manrasani, madosani. Berarti itulah dosa. Ya, yang membuat hati gelisah. Wa karihta ayyattali alaihi nas. Bahkan narekko napogau'i tauwe, idi sendiri caccai. Iya, iya. Tauwe lagi pogau'i, idi caccai, awae. Anu salah si najama. Nah. Maka apa yang tidak baik untuk orang lain, anu salah napogau tauwe, majepunna ritu, idi tu detu nawedding. Ya, aja na tauwe mi makkeda, "Toga pa tau." Tapi alena najama metoi. Ya, maka konsep dosa itu adalah de nawedding ri tau laingnge, idi lebbi paha, kui pahanni makkeda anu maja, anu salah, aja nipogau. Itu. Nah, sehingga de metoni yulle bahasae, bahagiae secara hakiki narekko, ya, engka dosa. Nasaba itu engka simata nagaru-garu atitta, de nulle matennang. Ya, bahagia, tenang. Ndak bisa ki. Ya. Ndak bisa ki. Ya, iyanaro nassabari ramalangnge iye, sarekkuammengngi mancaji pallollo dosa, nasaba dosa itu bisa menghalangi kita mendapatkan kebahagiaan yang hakiki. Ya. Dalam surah Taha, makkeda Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Nigi-nigi tau engka ritu, ya, nasakkari papparingerrakku. Dia ingkar mengingat aku, battuanna de napapole parentana Puang Allah Ta'ala. Dalam tafsir ayat ini, makkeda Pangulutta Ibnu Abbas, iyaro namaksud Puang Allah Ta'ala berpaling dari peringatanku, makkedai, de napogau'i parentana Puang Allah Ta'ala, de napogau'i sempajangnge. Jadi, azzikir ri lalenna ayat iye sempajang. Ya, meskipun dalam perintah berzikir umum, "Wadzkurullaha katsira," pamegai lalui paringeratta ri Puang Allah Ta'ala. Tapi ri lalenna ayat iye, zikir yang dimaksud adalah salat. Nasaba makkeda Pangulutta Ibnu Abbas, iyanaro sempajangnge aslinna yasengnge sikkiri. Ya, magai nasaba engka natampu tellung rupa rupanna sikkiri. Iyaro sempajangnge. Sikkiri'na watakkaleta, iyanatu ruku sujudta. Sikkiri'na lilata, iyanatu baca-bacana sempajatta. Sikkiri'na atitta, yang bisa juga disebut dengan sikir hakiki, sikir rahasia, iyanaro kehusyuanta. Ya, bagaimana kita tenang dalam membaca bacaan salat, ya, dengan gerakan-gerakan salat, tuma'nina kita, penghayatan dalam salat karena kita pahami betul, ruku'ki, kenroki monro ruku', sujudki, ipakatuna aleta, na degaga wedding inroi pakatuna aleta, sangadinna okkomi Puang Allah Ta'ala. apa? Inni, apa, wajjahtu wajhiya, engka ritu ipangolo rupatta, lillazi fataras samawati wal ard, ri Puang pancaji ritu langi sibawa tanae. Iya. Apalagi narekko bacana ya sujud tilawah ibaca, sajada wajhi. Engke Puang upasuju rupakku. Lillazi khalaqahu, ri Puang pancajiengngi. Wa sawwarahu, Puang modelekengngi. Ya, napancajiki Puang Allah Ta'ala. Alena modele tappata, nakkuehe. Ya. Ita tappa aja takkere-kere mita tappata, pabbere langsunna Puang Allah Ta'ala tu. Cuma tetap iya riakkitangi tomatoanna. Ya, magaretta-garetta ambo'na, cantik-cantik indo'na. Anakna insya Allah musti korane magaretta i. Ako makkunrai macantik. Ako engka tomatoa de namagaretta ambo'na, de namacantik indo'na, namagaretta macantik anakna, wedding jaji dia terpesona untuk naita tau cantikna nabayangkang takko iyaro nala ukura Puang Allah Ta'ala makkeda, jaji matu, ya, tappa cantik, tappa magaretta. Tapi ko pada-padai tappata tomatoatta, tappata indo'ta, maka itu memang koro monro yonreng mala acco ro. Ya, dalam kitab Al-Arba'in karangan Imam Al-Ghazali bahwa Puang Allah Ta'ala itu dalam bahasa filsafat makkeda 40% itu tomatoae bantui Puang Allah Ta'ala. Tabe, bantui Puang Allah Ta'ala battuanna dena perlu bantuan Puang Allah Ta'ala. Tapi okkoro monro ri to dua pajajianna jolo, to mala ukurang. Macce tomatoanna, magarettai, macanti'i. Koro monro 40% pengaruhnya dari orang tua itu untuk anaknya. Ya, anak-anak itu, apa, ada ungkapan mengatakan bahwa buah itu tidak akan jatuh jauh dari pohonnya. Ini ro 40% menurut Pangulutta Imam Al-Ghazali dari orang tua ke anak. Jadi aja mo taher makkeda maja nama leppa-leppa tappana ustaz. Ambo'ku makkoro. Ya, inilah gambaran bapak saya. Ya, seandainya bisa makkeda, wedding kero iposa makkeda, ero tappaku matu, Puang. Saya pernah berpikir begini, wettunna tuo mopa Ustaz Jepri, benneng ero Puang tappaku pada-pada Ustaz Jepri. Tapi alhamdulillah. Ya, inilah wajah yang diberikan Allah, pabberena langsung. Allah yang membentuk ini. Wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu. Wa syaqqa sam'ahu wa basarahu. Iyaro Puang Allah Ta'ala nabage tu paringkalingatta, nabage pakkitatta. Nasaba dua parewanna, juga 50% kiri kanan penglihatan, 50% juga pendengaran kiri dan kanan. Allah yang membagi itu. Ya. Nah, sehingga kembali kepada diri kita, wa fi anfusikum afala tubsirun, pada tatanggai aleta, ya, tanra kuasanganna Puang Allah Ta'ala, tinggal kita mensyukuri saja. Ya, jadi di dalam salat itu engka ritu dua, tellung rupa sikiri. Ya, sikir lisan, kemudian badan, dan juga hati. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi nassakari parentaku ri tujunna sempajangnge, fa inna lahu ma'isyatan danqa. Iwerengngi ritu atuo-tuongeng macifi ri Puang Allah Ta'ala. Yasengnge macifi, ya, wedding jaji masagena iyaro balancana, mega saduina, ya, bahkan mattingka bolana, dua otona, tellu motoro'na, benena, anakna, engka maneng. Ya, tapi dalam kehidupannya dia tidak bahagia. Kembali diperiksa, ternyata yang membuat kita bahagia, ya, tidak semua fasilitas yang kita miliki. De sininna aga-aga engka yappunnai weddikki napabahagia. Tapi lo coba lihat, maga-maga mo itu pakkasiwianna. Oh, ternyata de napapole parentana Puang Allah Ta'ala, berarti madosai. De nawedding ritu nalolongi sengnge ketenangan di dunia, terlebih-lebih di akhirat. Ya, wedding jaji engka tau sederhana hidupna. Ya, sederhana. Tapi dia mengatakan, "Saya bersyukur karena saya bisa merasakan surga di rumah saya." Oh, lakkai makanja teppe'na ri Puang Allah Ta'ala. Baine matturu ri lakkainna. De napanrasa-rasa lakkainna kasi. Ya, lakkai tuli napagenne-gennekeng, napamegai balanca nalengi benena, benena napaggenne-genne to anrena lakkainna. Ya. Ramalang de nakkada matekko, We, matekkoki mappassedia anre yabbukang, matekkoki passedia anre ya, yanre sahur. We, tette'i malupu bapak e. Iya, jadi engka tu lupuna kasi ero lakkaiye, namu messo i tette malupu. Tette malupu. Aja lalo takkutana ko laingnge makkada maga nacea matinro matanna kasi lakkaiku e. Iye, maderri engka tu kasi parellunna. Aja lalo naterlenaki yolona televisie. Na dena matinro matanna kasi ko kamarae. Tamammaki kamarae tappa makkeda, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Magaki bapak naseng? Mateni. Mate. Mate. Ya. Ya, jadi kasihlah kebahagiaan dengan apa yang dibutuhkan. Ya. Jadi konsep kebahagiaan pertama harus ki minimalkan dosata. Ya, mudah-mudahan puasata, taraweta mancaji pallolo dosa ni pura laloe. Perbanyaki lagi istighfarta. Pamegai si pema tobatta di Puang Allah Ta'ala. Dosa ri tau dua fajajatta. Kadang-kadang lupa ki to, lupa. Sekarang coba-coba tapikkiriki wettutta malolo-lolo. Kau macoani makkokkoe tu matoani. Wah, ternyata kita juga pernah anak-anak dulu. Semakin jauh kita ke belakang, ini ro fungsina matu yasengnge iktikaf, karena kita itu lebih dalam lagi mengoreksi diri. Ternyata siaga pulo taung labe'e engka dosaku ko tomatoakku. Saya sempat pikirkan itu, ternyata iya sendiri engka nengka seddi wettu na walai ro dina tomatoa ro seddi na de wellau. Itu 100 rupiah uang koin. Manessa ero makkeda de wellau, tapi napitakka onroanna. Ya, de to nattiakka, tapi malaka de wellaui. Dan jujur, nulle kapang engka ri pallawangetta pura male agaganna tauwe. De to mina udi makkeda pencuri, apa iyaro pencuri semacam profesi buruk, abiasanna mettoni tauwe makkedaki pencuri. Apa ko yala agaganna tauwe de jaji, ya, tania dena makkeda langsung, yalana makkeda dena pencuri. Tapi ako de jaji engka pencuri, minimal pencuri hati. Ya. Pencuri hati, tapi dengan cara yang salah. Ya, dengan cara yang picik, menarik perhatian orang lain, tapi salah bateta. Ini termasuk pada kaidah muamalah. Ya, amanna cemburu ki mitai usahana tauwe laris, manis, kita berpikir, "Ya, aga wedding igauring iye na mace suali, nakko mani iya lancar, laris manis toe." Oh, berarti mau mencuri perhatian orang lain, tapi dengan cara yang salah. Masuk mi sogo apa? Ya, dosata. Jadi, pene mabelai iyaro, mabelai wettu pura labe'e, lo ipikir-pikiriki areta, semakin kita dapatkan bahwa engkani hai dosaku. Wedding jaji, Puang, selama ini saya tidak bisa merasakan ketenangan. Wedding jaji gara-gara iyana hai dosaku cedde. Ya, semakin kita dalam memikirkan diri kita, tafakkur ki, pikiriki aleta. Oe, ternyata, Puang, maittani puraku ballegek, kenapa ka massempajang? Wah, ibarati, koni tu monro na dena to bahagia, nasaba kita pernah lalai dari perintah Allah. Kita pernah dosa kepada orang tua. Nah, di bulan Ramadan ini, makkedai Nabitta, acilakangeng paha napunnai. Ya. Itu biasa ni yang kalinga ero makkeda, iyaro Nabitta pura member di mimbar. Sa'ida alal mimbar. Ya, fayaqulu amin, amin, amin. Ya, ri yase'na mimbara'e makkaming Nabitta wekka tellu. Sehingga ketika turun dari mimbar, itanai ko sahabae, "Maga takkami wekka tellu, surona Puang Allah Ta'ala?" Makkeda, "Nasuroka Jibril." Ya, makkedai Jibril, ya, "Ragiba anfu mri'in man adraka Ramadan fala yukfar lahu." Acilakangeng paha napunnai seddi rupa tau umma'mu Muhammad, naratte Ramalang na de ritu niaddampengengngi dosana. Makkedai Jibril, "Kul amin." Naparentaika Jibril makkeda, "Akkamikki." Jadi Jibril malaika'e mello doang, ya, Nabitta makkaming. Makkeda cilaka to engka rette Ramalang na defa nayakingi addampengeng dosana. Ya, makkamin Nabitta. Amin yang kedua, makkeda si Jibril, "Ragiba anfu mri'in." Acilakangeng to napunnai tau engkae ritu, ya. "Man zukirta indahu walam yusalli alaik." Ya, rugi toi, cilaka toi tau engkae irampe Muhammad asemmu na de nassalawa lao riko. Makkeda Nabitta, "Amin." Ya. Yang ketiga, "Ragiba anfu rajulin man adraka abawaihi au ahadahuma falam yukfar lah." Iya. Acilakangeng paha, arogingeng paha napunnai tau engkae rette tau duae pajajianna, iyarega sala seddinna, na de nalolongengngi addampenna tomatoanna. Aha, kuini monroe. Ukuran terkecil atas salahna seddi anak lao ri tau duae pajajianna, cukup dia mengatakan, "Ah." Aku makkeda, "Ah." Makanya-kanya mo yang kali itu, "Ah." Oh, ciaka. Anak-anakta to. Nah, kalau nasuruki ibu bapakta, ya, wedding sa makkedaki, "Jolo, Ma." Ya, "Jolo, Pak." Matakko ka kasi e. Matu si. Tapi mengatakan, "Ah, toga, idi mana suro." Nah. Jadi dia mengatakan, "Ah," itu sudah ukuran terkecil bahwa kita sudah membantah orang tua. Jadi, "Fala taqul lahuma uffin." Aja lalo to makkeda, "Ah," ko nasuruki. Tapi wedding mo makkeda, "Tabe jolo, Ma." Ya, matu-matu pisi. Nah, ternyata orang tua kita dulu, ko engka yellau de nangka na makkeda degaga ko engka memang mua. Ya, bahkan engka tu ballena tomatoae. Dulu itu, ya, tahun-tahun 97, biasa ko pole Jeneponto ki lo Sengkang. Apa dua tellu ni pole Jeneponto kue gara-gara engka acara na menre tuppu bulu. Nasa 2000 meni nasa yattampare to lettu bulu anu e, langi e. Itu dulu, iyaro sewa oto e ko to melo lo Sengkang, biasa megangngi ro sewa oto e daripada iyaro dui balanca naleki tomatoa ko to lisu, jadi siseng sitaung atau wekka dua sitaung iperre-perrengngi na to lisu. Dan iyaro biasa depa gaga yaseng HP, depa gaga yaseng HP. Akkuni ro monro terkadang ipikkiriki makkokkoe. Orang tua itu nasaba engka prinsip makkeda taro degaga yappunnai ko dimoi passikola nanae. Luar biasa perjuanganna. Ternyata monri mani naisseng makkeda anu nenre pale iyaro biasa kasi ipake mattampa oto lettu Sengkang, apalagi engka balanca naleki anu nenreng. Tapi dia tidak pernah mengatakan bahwa degaga na, dia prinsipnya bahwa taro nanaseng, degaga iya upunnai ko lino, yang penting wedding mua massikola nanae. Alhamdulillah, ternyata yulle mua palettu iyaro sikolae to massikola, tapi iyaro bawang makkeda, ternyata riolo ero dui naleki kasi tomatoae maderri anu nainremmi. Na de metto namelo makkeda degaga, palingang makkeda jolo, matu-matu pi. Ya, apa riolo je depa gaga yaseng HP, iyaro ko engka berita parellu, engka pa tau lisu yakkiringengngi. Jaji, iya perre-perrengngi de to lisu nasaba maegangngi iyaro yattampareng oto, na iyaro balanca melo nalekki daripada to lisu, lebbi ni nakiring yala balanca-balanca bammi iyaro di. Dan itu yang perlu sebenarnya dipikirkan. Engka kan engka riolo iyaro tomatoatta na masara pi neddinna gara-gara idi, sekarang catatannya. Narekko tuo mupi, iya dua, iyarega salah seddinna, rencanakan untuk membuat dia tersenyum. Ya, aja naigele i namacawa. Ya, tapi kira-kira aga parellutta? Ternyata saya coba aga wellingekki misalnya to melo lesu. De tu je gaga nasa, elingekka makkui. De nengka. Ya. Tapi coba-coba kare, oh, kira-kira napoji to kapang merek-merek milenial makkokkoe pakeangnge. Ai, ternyata tidak ada pengaruhnya itu. Engka tu merek biasa masessa iyaro lakkai ko naelli benena. Apa asenna sisessa memang. Ai, tidak ada pengaruhnya itu merek. Ternyata namu agi-agi yalengngi, tidak penting merek, tidak penting harga. Dia itu bahagia ketika ada anaknya datang, biar tidak ada nabawa. Ya, dia biar tidak ada nabawa. Tapi kita berusaha menenangkan. Ya, wedding ipatennang pendidina kuangkaki. Ya. Dan alhamdulillah, orang tua semua masih ada. Tapi ya, manu kasi, ya, matane ya lalena, ya, nacau uttu, jadi, ya, makko maniro. Ya, jadi sitongenna ko meloki mpale iyero siladeki. Tapi bagaimana kita berusaha membuat dia bahagia? Ya, membuat dia bahagia. Ya, apa yang bisa sedikit untuk membayar utang-utang kita, ero tomatoatta, degaga pasanganna paddoangeng. Iya, paddoangeng. Dan ini tidak terbatas. Iya. Ri wettu tuona tomatoatta. Ya, dulu waktu masih aktif bertani, iyero ya wellau. Saya terinspirasi dari kisahna Nabitta, makkediro salah satu kelebihanna Nabi itu, akko jokkai, engka ellungnge yase'na, lawai pole ri pallana essoe. Saya terinspirasi ke situ, makkeda, "Eh, Puang, narekko pole engka ko dare'na tomatoae kasi, namapella essoe, ya, minimal de namapenge ladde piniddinna." Ya, karena mukjizatnya Nabi itu dia dinaungi awan, engka ero ellung ero mancaji pallawa pole ri peddi kessoe. Ya, sehingga de nakenna Nabitta. Dan alhamdulillah, tentu iyaro paddoangengnge, ya, mabbarakka. Jadi berbakti kepada orang tua dengan doa tidak ada batasnya, masih hidup atau sudah meninggal. Ya, jadi itu barangkali yang terkadang kita lupakan, apa biasa denene jampangi, tapi ternyata tomatoae sendiri biasa naseng kasi tomatoae makkoe. Itu bisa menjadi inspirasi untuk kita saat ini. Ya, sehingga dosa-dosa kalau ada yang lalu-lalu itu wedding iro inger-ingerang na itafakkaru-tafakkurukeng untuk to mellau dampeng ri Puang Allah Ta'ala, baik ri tujunna kelalaiatta, ri tujunna parentana, dosa-dosa kepada orang tua, dosa-dosa kepada sesama. Iye, talati aleta maddampengengngi atassalanna tauwe. Iye, dan berusahaki untuk tidak berdosa kepada orang lain. Ya, ko to melo matinro, usahaki jolo melo dampengki ri sininna rupa tauwe. Aja tamatinro ko de to pura melo dampeng. Dan maafkan juga. Ya, pekoni carana, lapang dadaki ko engka tasalanna tauwe, ajana ubawai lettu baja. Cukup sampai di sini, nasaba ko monroi wedding jaji nagala-galai bawang mi ero atennangetta narekko ipariati wi ero atassalanna tauwe ko idi. Dan juga dengan lapang dada makkeda engka tu atassalanna tauwe, waddampengenni, waddampengenni. Bersifatlah seperti air. Ko engka tau madosa atassala ko idi, pada ko marukiki ko waiye, seketika itu hilang. Atau minimal pada narekko marukiki yase'na kessi'e. Wedding jaji taha-taha mua. Naekiya begitu angin menerpa, sedikit demi sedikit, pasir akan terbang dan menutupi tadi iyaro bekas ukita. Berarti makkoro engka iyaro kira-kira sicucu untuk idi, nasaba kadang-kadang ko engka tau tassala ko idi, woi, cinda'na. Ya, kita ada dendam, tapi perlahan-perlahan akan hilang. Iyanaro kapang sikira-kira contoh, marokiki yase'na kessi'e, metta-metta tattutu'ni, tassamponi. Ya, akko waiye marejji-rejji kapang makkeda silolona tassala tappa makkedaki, "Waddampengenno." Tassalana tappa makkedaki, "Waddampengenno." Mungkin itu berat. Tapi jangan seperti menulis di atas batu. Wai, monro tu makkure tu iyaro rasa dendamta makkeda, "Oh, de waddampengekko lino lettu ahera." Masessaki, masessaki. Ya, de to melo sitarupa iyaro tau sibenci apa tuli monro ko atitta. Ya, Ramadan ini mudah-mudahan kita berlapang dada untuk memaafkan orang lain, dan mudah-mudahan juga kita dimaafkan dosa-dosata oleh orang lain. Ya. Kemudian, pertama tadi untuk mencapai kebahagiaan adalah hindari dosa. Yang kedua, untuk menjadi bahagia adalah merasa cukup. Dan di bulan Ramadan ini ko kebutuhan mua. Ya, kebutuhan mua genne. Ya. Iyami narekko keinginan, iya mancaji masalah. Sehingga yasengnge tau kasiasi sibawa tau perri, makkeda gurutta Ustaz Yusuf, sisala ko tau kasiasi, naulle de' nagaga, Pak. Ta rata-rata ada ji bisa dimakan. Minimal sesso siwenni. Tapi ko to maperri, iyana mega naseng. Apa engkana melo sitambai mega. Terkadang memaksakan keinginan. Ya, ko to kasiasi, jarang yang kelo, tapi ko to maperri naseng makega. Kalau kebutuhan ji cukup, insya Allah cukup. Bahkan dana hadisna Nabitta, "Man asbaha minkum," nigi naseng Nabitta, lolongeng wettu ri ele, tuo ri ele. Ya. "Aminan fi sirbihi," amang naseddi keadaangnge. Pada-pada ni makkukue aman. Ya. Kemudian, "Aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi." Sehat watakkalena, keadaan aman, sehat watakkalena. "Wa qutu yaumihi," engka nanre sahur nange. Engka nanre ele, maka Nabitta, "Hizat lahud dunya." Kita sudah memiliki dunia itu. Jadi minimal ukuran engka yanre ele, sehat ki, aman keadaannya, kita sudah menaklukkan dunia. Ya punnaini lino. Apalagi narekko engka maneng mupa simpanatta ko bangnge, ada lebih-lebihnya belanja kita, bahkan, ai, mega lebihna. Berarti idi mani cia syukur. Ya. Ya, saya kira ini, jadi tidak ada alasan untuk kita tidak bahagia. Ya, mari kita ciptakan kebahagiaan itu, karena yang membuat diri kita sakit, tidak tenang adalah diri kita sendiri. Apakah dari dosa, yarega keinginan yang terlalu tinggi, sementara kebutuhan sudah tercukupi. Ya, mudah-mudahan, insya Allah, barakkana puasata, kita bahagia, minimal bahagia ki wettutta melo buka. Tapi hati-hati ki, kalau buka ki atau makan ki di bulan Ramadan, jangan berlebihan. Wedding mancaji lasa tu. Ya, nasaba tellung rupa tu tau ri tujunna anre. Duang rupa jolo. Engka tau taccedde mi nanre, engka tu tau taccedde-taccedde manre si. Ya, dan itu termasuk saya. Taccedde-taccedde manre si. Kemudian kalau dari segi kesehatan, yang pertama itu kebutuhan ta ri tujunna anreta, kebutuhan hajat. Memang keperluan sesuai keperluan. Iyanaro naseng Nabitta, manre sebelum malupu, iya, paja manre sebelum messo'i. Sesuai kebutuhanna, makkeda sikkoe mi wedding tamai. Itu tingkatan hajat. Ini yang paling tinggi. Iya, de' namesso ladde. Apa aja. Ya. Tingkatan yang kedua adalah kifayah. Dia bisa ukur kebutuhan anrena. Sulusun li ta'ami, tawatellunna wettunna iyaro untuk anre. Wa sulusun li syarabi, tawatellunna untuk wai, untuk minum. Wa sulusun li nafsi, tawatellunna iyaro boboe untuk ipake mannappase. Itu tingkatan kifayah. Tingkatan yang paling buruk, yang bahaya adalah fudlah, berlebih-lebihan. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kulu wasyrabu," anreki inukki, "wala tusrifu," tapi aja talebbi-lebbi. "Innal musrifina, innallaha la yuhibbul musrifin." Majeppunna Puang Allah Ta'ala nacecce ritu tau mappatalebbi-lebbie. Ya, lebbi anreta ipassai tama maja, lebbi yala na de'na ipaccappui mubazir. Na iyaro mubazir, tau mubazir e, ya, massilessurengngi setangnge. Iyena he, pakasiasiki sitongenna nasaba terkadang iyaro kebutuhatta ceddemi, sementara keinginatta mega. Ipaccappui. Mappatalebbi-lebbiki, mancaji lasa le watakkaleta, makkabbiakki, madorakaki, ipusipa-sipa setangnge. Narekko engkai sessa anre na ipanre setangnge, penne matedde'i watakkalena setangnge untuk gangguki, untuk godaki. Gangkanna penne malemmaki di apa? Messo ladde'ni, de' naulle marigagae. Iyaro setangnge penne matedde'i nasaba mega ipanrengengngi. Penne nasessaiki. Tapi insya Allah dengan puasa, kita dengan puasa itu dengan lapar, ipacipiri lalenna setangnge. Ya, meloki makkalengi setangnge supaya mati, supaya masessai. Anreki aja tallupai mabbismillah. Ya. Jadi itu namanre alena. Tapi narekko meloki manre ladang mapesse, aja tabismillah. Manre to itu. Tapi ko meloni minung, mabbismillah ki, de naminung alena, masessa alena. Apa mapesse na dega kesempatan minung yalengi. Contoh, contoh. Artinya itu setan itu, inna kaida syaitani kana dhaifa. Iyaro setangnge malemah, nasaba nabici mi bawang. Lebih dari itu, kita bisa melewati bisikan setan, de naulle marigagai narekko de niangkalingai pabbicina. Pada-padanna hadir ki ri masigie. Nabiciki sitongenna aja natolau. Puraki si massempajang aja nataonro. Nabiciki. Tapi ketika kita lewatkan bisikan itu, de naulle marigagai. Sekedar itu mi. Malemma setangnge, iblis naseng Puang Allah Ta'ala. Sehingga ketika kita kuat, maka insya Allah kita semakin jaya. Dan ketika kita jaya daripada bisikan setan di dunia, semakin bahagia hidupta di dunia, terlebih-lebih di akhirat. Saya kira cukup pada subuh yang ke-18 ini. Mudah-mudahan ke Puang Allah Ta'ala napalamperi umurutta, napadesingi watakkaleta, napateddeki ro teppe'ta, nayulle ritu passukku i ramalatta iye, nasaba pakkasiwiang makkutoparo nasaba appalang kena rekki Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.